Abataka boorekire okukwatwaho barikugira ngu kasasiro egi neebanunkira kandi neebaasa kubareetera endwara nyamwingi ahabw'okuba neekira kumaraho obwire buraingwa. Ivan Kamukama omwe aha barikukorera aha mwanya gumwe ogurikurundaanirwaho kasasiro ashabire aba kanso okutaho oburyo bw'okuyoora kasasiro omu bwire. Nka ogigambire eije eyakiire kasasiro banga bagira ngu muteeke emeeza ahabw'okuba niimwe murikukorera aha siteegi aho. So itwe titwine bubaasa bw'okugira ngu tuze reeta emotoka direct biiheho kasasiro twiheho kasasiro egyo. Ayongiire yaagira ngu ahabw'okunuuka ba kasitoma bakyendeire. N'okunukira aha ba kasitoma. Kasitoma okimukorera ekyokurya akakinagaho akagyenda akanga kukushashura so itwe tukaba twafuniramu ki loss. Itwe nitushaba nka kanso eije etuyambe ekyereteyeho ebintu byabo itwe tusigaze bakasitoma beitu kwonka kitari ekyo mbwenu etawuni yaturema. Omushuubuzi w'enkaito aha mwanya gwa paaka ayorekire ngu kasasiro egi netuura omu rurembo ahabw'obutafayo bw'abeebembezi bamwe hamwe n'okugira ngu emotoka emwe erikuyoora kasasiro omu tauni mpango eya Ntungamo. Gambira ekintu nk'ekyo kugira ngu kasasiro egarukeho aha rubaju bagite nk'ekanyima okwe ninga baronde omwanya ogugishemereire ahu bakugitiire nawe ow'okugambira tarikufayo. So kasasiro naitwe tushemeire kwonka nitushaba ngu abeebembezi bafeyo munonga bayonje orurembo rwaitu. Embeera eri omu tauni teri mbeera nungi ahabwa kasasiro erengaine na drain channels eziigwire so embeera ei turimu teboneire. Kazimbaya ashabire gavumenti okwejumbira omu kintu eki kugira ngu abantu batunge obugwagye. Nk'oku turi aha tihaine otakutaka omunda ahabwa environment eriho, environment ei turimu teboneire munonga so nitushaba gavumenti narishi town council etuyambe ahabw'embeera ei turimu. We ori omuhwezi wa meeya ahabwa Ntungamo Munisiparite kandi omuhandiiki mukuru aha kakiiko ka munisiparite ahabw'eby'obuyonjo, Kyomukama Loyi Tumwesigye ayegyekiriire omushango abantu abarikwanga kushashura esente za kasasiro. Eky'okubanza, twine tendara wa garbage collection ninga orikuyoora kasasiro. Haza hariho abantu abarikudoginga okushashura abakwanga kushashura. Ninteekateeka ni bamwe ahari abo abarikureeba nka nyekiro bakagitaho. Ayongyeire yaagira ngu ebimotoka ebirikuyoora kasasiro bikafa kandi byakura nikwo kuteekaho abantu b'okugiyoora. Hati wareeba omwaka ogwe bikaba emyaka miraingwa, nimanya hakaba hariho za tractor z'okuyoora garbage zikakura nka trailer ebimwe byacweka then kutwareebire byacweka niho twiziriire kuronda tendara. Kandi yatangaza ngu omwanya gw'okushukaho kasasiro oguriho ni mukye kandi baine enteekateeka ey'okuronda omwanya omuhango kugira ngu gutakaijura. Twine dumping site ninga ahu turikuta kasasiro tekashagireho twine kwonka with time ninga shi omu biro by'omumaisho nitwenda kuta omu budget kwija kugura omwanya kuba muhango nk'oku etawuni erikuba neyeyongyera okukura. Kyomukama aikiriize enshonga egi ku ni mbi kandi yaayongyera yaagira ngu bo nibenda kuteekaho oburyo kugira ngu bakwate abarikunaga kasasiro omu tauni reero n'okugyezaho okugiyoora omu bwire. Ku twakireebire, twagira baronde spies ninga shi abantu abaratugiire aha myanya batarikumanywa then baije bakwate abo abarikugitaho kandi baheza kumukwata amateeka gamukwate. Kasasiro egi omu tauni ya Ntungamo kibaire ekizibu munonga kandi abantu nibongyera kwegyekyerera abeebembezi omushango. Amakuru aga gaakushakirwa Samuel Ahumuza ahabwa Tayari West.